Kedamtang July achiklo tarik abang aning avedetlo, lasi inut sarmar pen sarpimar kachekarap, arloso abangke Memory Teronpi pulo, lapen pinso abangke Longki Rongpi. Alanglitum aphan, alang Memory Teronpi abangke alangli abangke inut army along kam keklemdun abang ahem asorlo, si ingbo chok, latum sarmar sarpimar atenglo, latum chekarap chok, laso apot a-news abangke kedamtang July chiklo si pholo, sitame la-an arni lapen chiklo abangke ribom ribom sitame longledetlo. Lapen alangtum ke kechekarap adim an sitame netum information abang elong sitame monit abang longledetlo. Batai batai sitame Guwahati an abang po chingki nang sitame a-family atum aphan ke nangthanbom nang-call-bomlo. Lapen ako vangvedet, lapen ako nang-call thupo vangpo chingki nangpo, lason loksi latum mane kapamanghu asai si a-family atum aphan sitame, lapen achor atum aphan sitame pamanghubomlo. Ta pini lethor abangke latum 28 hala train ticket netum kelong ateng pute 28 arni si alangtum dak Guwahati pen Diphu an ke nangkele. Si 28 pen la pini arni tok abangke latum Diphu si dolo. Lapen la sakuri ingthanpon lahei akam kacheklem, lahai cheklembom ahutsi dak la ba DIG office along mane lahai akam nangcheklem aphansi kevang. Amatsi hala ahem asor juntu Memory hala arloso hem asor abangke information abangke pilo, mane ladak lason lason amonit vang kaline kalangne pu. Laso information kepi pen amatsi alanglitum chedamlo, chedam pen amatsi amonit abangke poriloklo, Longki Rongpi penaklo. Amatsi theklonglo, alangtum neplo, neplo, public alongsi neplo lake. Dak Diphu town along amatsi neplo. Dak la overbridge la post office chingden alongsi kenep longlo. Lasi police atum la dak law and order atum sitame alanglitum aphan cherapdunsi kadokave pen pini abangke thana abang van longlo, lapen alangtum nini nithom ni angbong ke Matipung, Matipung alongsi latum elong hemsi dolo, family ason hem alongsi dolo. Si arloso aphan sitame apinso aphan kenep loge loge si arloso aphan sitame ennamdetsi non Diphu thana an vanlo, lapen non alangphan statement pini mukha lapen medical test lahai mukha non koribomlo. Lasi nelitum puji abangke kelongledet pu kalilo, kangbochok pen kiri atum aphan sitame longlo, lapen non alangtum aphan sitame law and order ahin pen sitame ingsaipo, lapen netum so-arlo asong ahin pen sitame aron ateng pen ingsaiponpo. Pinan ke muhet sitame dak law and order atum akethe atum along sitame chethan chingkiponlo. Konane kedam pen jongsi dodamkok pusonte ne chiklo jon akam le ningkan isi ningkan thom le dodam sitame neli accept-ji. Sitame non ke bang along kedunjui aphisi ke accept-ji pu abangke, labangke alangli kali kadokave pinso atum ta ba sopinso atum ta labang accept un-edetji ma pusi neli mathadam. Athema osomar dokro, osomar bikrai pensi pusonte osomar mahang pen che accept det ta thek di. Sitame non osomar ta alangtum avelang. Lapen apinan aphan dongplot lapen langplot si alanglitum alangli abangke anu kaprek alongsi kachokatdun. Lapen hala Longki Rongpi pu abang ta bang ahem arit kephri, bang apinan dokok chinilorsi bang ahem arit kephri penak. Lasi labang laso along abangke hala pinan binong abangke accept un-e pusi alangli pen ke nelitum pen nangthanlo lapen law and order ahin pen sitame alangli ke chipachiniponlo. Lapen arloso abang sitame kopi tong statement kepi ne hala abang netum non ko chingkipon longlelang. Medical aphansi alangtum ponro. Yes, ma'am, restarted. Teron hem pen Terang hem a-family lapen hadak rong gaonbura sitame la kadokave chingvai sar pensi ajat a-decision sitame non abangke chingvaiponpo pusi nelitum nanglitum a-channel pen Karbi Anglong arat aphan sitame pachinipon. Lasi mo non aphi lason sarmar sarpimar kachekatbom lapen kangbobom, lason non non bom humoisa dopik, lahai humoisa kachepavirji ke lake emethang angbongsi ajakong do. Komane nangrapji mene, komane lason mene hala abang kali. Lasi laso apor lapen laso humoisa kaheno abangke pavir nangji Karbi Anglong arat sitame kacharlidun pu abang kali. Henodak pu abang kamathasi laso asai abang pavir nangji pusi nelitum abangke Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen abangke nanglitum aphan media through pen than pachiniponlo. Latum nelitum non details alangtum pen lam en abang abangke Nepal si dolo, Nepal along pensi latum Guwahati, Guwahati pensi non Diphu lo. La-an adin ke alangtum hadaksi mane okarjang risomar asonsi alanglitum mane pusi ning arong chipi pensi non ke upai ave, kechom avelo ne, tangka avelo ne, non abangke Diphu Karbi Anglong chelelo, daksi nepon longlo. Apina already register lo labangke.